Masalah tauhid mengenai ayat-ayat mutasyabihat. Lé ureuëng tanyoe Ahlussunnah wal Jamaah, watée ayat mutasyabihat nyoe peue keu wajhun, yadun, nyang geutakwil. Lagée wajhun geutakwil keu makna zat, istawa geutakwil keu menguasai, kemudian yadun geutakwil kepada kudrah. Sementara ayat-ayat nyang laén seulagée wa huwas samiul basir. Jadi sami' ka na cit bak jisim, basir ka na cit bak jisim, tapi pakon bak sami' ngon bak basir nyan hana geutakwil. Pakon bak yadun, bak wajhun, nyang inan geutakwil, trok bak sami' ngon basir ka hana geutakwil. Karena hana trok nan tasyabuh. Meunyoe bak yadun, wajhun, tasyabuh, menyerupai Allah dengan makhluk, brat that hingga perlu kepada takwil. Sedangkan sami' dan basir hana that toe dengan tasyabuh di antara Allah dengan makhluk, karena sama' Allah tanpa simakhin, tidak ada gendang telinga, kekuatan droe geuh. Basir tidak punya mata hitam. Jadi jiôh tasyabuh sami' basir antara Allah ngon geutanyoe. Bak makna jih jiôh that, hana perlu takwil. Tapi meunyoe yadun, iplueng lam pikeran tanyoe kan na jaroe Allah. Padahai ureuëng tuha ka lheueh geupeugah, hana jaroe, hana gaki, Maha Suci Allah Taala. Nyan sagai. Perlu takwil karena dekat, serupa Allah dengan makhluk, dengan kata yadun, wajhun. Sedangkan sami' basir jiôh, karena sami' Allah hana gendang telinga, peunan saboh teuk basir hana pakai hadaqah, mata hitam. Kemudian kelanjutan daripada nyan kepada ureuëng mujassimah nyang jiiktikeuet Tuhan meujisim, meutuboh. Na nyang gah geuduek di langét, na nyang geuduek di aras. Nyan kiban pandangan Ahlussunnah wal Jamaah, ureuëng nyang peugah Tuhan meujisim nyan peu kheueh gobnyan ahli bid'ah nyang ka jeuet keu kafé, atau memang ahli bid'ah nyang kufur? Meunyoe iktikeuet Allah meujisim, bid'ah rayeuk nyan, jadi kufur. Jadi kufur. Berarti kalau karena meujeuet keu tingkat kafé. Kufur, ka kafé. Ka kafé. Karena lazim daripada meujisim na teumpat. Hanjeuet meugantung benda, benda ka hanjeuet meugantung di lam udara. Meunyoe dalam bahasa tauhid ikheun jirmon. Jirmon yang namanya jirim, bentuk na di cot lapang. Maka di ureuëng nyan Allah di ateueh aras. Istawa. Karena bid'ah, karena nyang jadi kufur, na bid'ah nyang hareuem mantong, hana jadi kufur. Bacut teuk Abu. Kiban huköm tajok aneuk miet peu kheueh bak sikula atau bak les, u gereja. Taintat aneuk u gereja, peu kheueh pi peurunoe les atau hana tateupeue. Aneuk geutanyoe. Sekian, terima kasih. Silai peue peurunoe. Nyang bèk peurunoe ata agama awaknyan. Karena masuk gereja boleh. Nyang hanjeuet beribadat, beriktikeuet lagèe iktikeuet ureueng nyan. Hana geularang. Adak kafé tamong lam meuseujid ka hana geularang kecuali inong meuhé. Nyan jeuet. Na ibarat lé hadis, "Al-kafiruna najas." Ureueng kafé najih. Nyan geutakwi lagèe haba bunoe, kon najih in, kon bui jih hanjeuet teupèh, kon asèe najih, iktikeuet. Iktikeuetnya tidak sahih. Berarti bisa geutanyoe ureueng Islam pih bisa masuk gereja. Jameun kon na masalah Soekarno jak bak gereja nyang jadi perdebatan para ulama, hana masalah jih. Asai bèk iktikeuet. Bangunan nyan, gereja kan bangunan tempat ibadat awaknyan, lagèe meuseujid tempat ibadat ureueng geutanyoe. Jih hana ibadat, keunan itamong mantong hana peue. Jinoe meunan cit na ibuka les, nyan mantong takalon ilée bék culok masalah nyang dikeue enteuk. Ha, matematik ipeurunoe inan aneuk miet hana pat tajok laén beutrok keunan kait. Jinoe nyang masalah tanyoe meunyoe bak ureuëng laén ilakée péng hinan pre nyan. Tanyoe Teungku Aceh asai ka pre barangkapeue jeuet. Nyan nyang hék deuh. Ya, nyoe sekedar belajar ilmu-ilmu nyang laén nyang kon masalah etika hana peue-peue. Ya. Tambahan yang kedua, dari pertanyaan Teungku tanyoe, menyangkut ureuëng Islam bekerja bak tempat nyan, pihak gereja yang bekerja nyoe adalah ureuëng Islam. Itu tahrim. Han. Upah kerja cuma na meu'en binéh mon bacut, tapi meunyoe item lom nyan ureuëng droeneuh peulom bék lôn. Man a'ana ala maksiatin fahuwa syarikul lah. Nyan ka tameu'en hadih, nyang namanya hadih, ilôn hana geupakat cit hambom. Taboh makna barang siapa menolong maksiat, berkongsi tentang dosa. Nyan kiban surah, peugét gereja, na geukira tulông maksiat. Nyoe kira hareuem. Nyoe hana, tanya upah, ongkos. Sementara bak tempat laén na tempat di kampung. Nyang keuh jeuet hana jaweueb ilôn nyoe. Macam ni. Na pat teumpat mita péng laén, keupeue meucéh keunan. Geujaweueb, inan meuhai. Ka, nyan kana nyan, kana tapeunoe peuet boh. Apakah itamong dalam darurah, hajah, masyakah, udhar. Sikureueng-kureueng hajah, peureulée beu le péng. Ha, ka lulus, ka jeuet ju, hana masalah jih. Tapi meunyoe itamong meunolong maksiat, banyak dan sedikit ongkosnya, tetap haram. Nyan hana keuputusan, putôh keudroe na, putôh meulom, mandum along. Timang-timang aja. Tetapi nyang leubeh gét, seulama na pat tamita péng laén, bék keunan. Ka hana, ho tateujoh teuma. Ka kondisi darurah, hajah, ka boleh.